Nyanyi di situ nyanyi. Tuh temboknya bagus. Nyanyi sambil gini. Joget-joget gini. Balonku ada 5 gitu. Pakai mic. Itu kan ada mic-nya. Nah, pinter, biar rajin ya, Sa. Wah, awas, awas. Aduh, batuknya minta obat sama Umi. Mi beli obat. Udah tadi. Minum obat enggak? Obat apa coba? Pahit. Obatnya pahit. Iya, minum obat dong kalau sakit biar cepet sembuh.